الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب بن جنادة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарера дуьйцу, فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال. ТӀаккха Делера дуьйцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта долчу хьадиса, хьадисун къудси олу. Дала боху аьлла дуьйцуш долу хьадиса. Дала боху: «يا عبادي, хӀай сан най, хӀай сан найш, إني حرمت الظلم على نفسي. Ас зулам сайна хьарам дина, وجعلته بينكم محرما, шуна юккъахь хьарам дина ас зулам. فلا تظالموا, вовшах зулам ма делаш. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت. ХӀай сан лай, шу ша дерриш тилла ма ду, ас нийса новкъа тӀе ваьккхина воцург. فاستهدوني أهدكم. Деха соьга нийса новкъа тӀе шаьш дахар, ас нийса новкъа тӀе нисдийр ду шу. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته. ХӀай сан лайш, шу ша дерриш меца ду-кх, ас шена даар делла доцург. فاستطعموني أطعمكم. Деха соьгара даар, кхачам ас лур ду шуна. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته. ХӀай сан лайш, шу ша дерриш дерзина ду-кх, ас тӀедухар дуьйхна доцург. فاستكسوني أكسكم. Деха соьга шайна тӀедухар, дехар. ТӀаккха шайна духар деха соьга, ас лур ду шуна. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار. ХӀай сан лайш, шу дийнахь а, буса а гӀалат дуьйлуш ду шу, къинош деш ду шу. وأنا أغفر الذنوب جميعا. Ас шу массо а къин гечдеш ду. فاستغفروني أغفر لكم. Деха соьга гечдар, ас гечдийр ду шуна. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني. ХӀай сан лайш, шу кхочур ма дац суна зулам даре, зе даре. Кхочур дац шу, хӀай сан лайш. ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Я пайда баре кхочур дац шу, аш суна цунах пайда бан. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم. ХӀай сан лайш, шух хьалхарниг, шух тӀаьххьарниг, адам а, жин а, шу ша дерриш хилча, كانوا على أتقى قلب رجل واحد. Цхьана стеган уггар Делах кхоьруш волчу стеган даг тӀехь шу хилчи, цхьана даггах шу хилча, ша дерриш а. ما زاد منكم، ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Цо сан мулкехь, сан паччахьаллехь цхьа а хӀума совдоккхур ма дац. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم. ХӀай сан лайш, шух хьалхарниг, тӀаьххьарниг, адам, жин, уггар вочу стеган даг тӀехь шу хилчи, уггар вон нах шу хилчи, боху ду-кх ша дерриш. ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Сан паччахьаллехь цо эшо цхьа а хӀума ма дац, сан мулках цо эшо цхьа а хӀума ма дац. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد. ХӀай сан лайш, шух хьалхарниг, тӀаьххьарниг, адам, жин ша дерриш цхьана аре дӀа а хӀиттина. فسألوني, деха а дехча, فأعطيت كل إنسان مسألته, хӀоранна а цо дехнарг ас дӀа а делча, ما نقص ذلك مما عندي. Соьгахь дерг эшор ма дацара цо, إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. ТӀаккха хӀорда чу маха чу а хӀоьттина цо хьаладаьккхина долчу хӀуммал а. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم. ХӀай сан лайш, аша еш йолу Ӏамалш, уьш ас шуна дӀаязъеш, ягар еш ю шуна, чот еш ю шуна цунна. ثم أوفيكم إياها. Цул тӀаьхьа аша йина йолу Ӏамалца бекхам бийр бу шуна. فمن وجد خيرا فليحمد الله. Шен дика Ӏамал карийнарг хастам бойла цо АллахӀан. ومن وجد غير ذلك. И доцуш кхин Ӏамал, вон Ӏамал карийначо, فلا يلومن إلا نفسه. Шегара бен бехк ма боккхийла цо. ТӀаккха хӀара хьадис дуьйцучу хенахь СаӀида боху, Абу Идрис, хӀара хьадис дуьйцучу хенахь, جثا على ركبتيه, шен голаш тӀе охьахуura иза аьлла. ТӀаккха иштта имам Ахьмада аьлла: ليس لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث. Шамехь болчу нехан дийцина долу хьадисашна юккъехь хӀара санна сийлахь хьадис дан а ма дац аьлла. АллахӀа субхьанаху ва таӀала хьарам дина вайна зуламаш дар. Дала Шена а хьарам дина иза, АллахӀ цхьанна а зулам деш вац иза. Цхьанна дена АллахӀ Ӏазза ва Джалла зулам деш вац. Ахь дича дика Дала иттанца бекхам бо хьуна, ахь дича вон цхьаьнца бекхам бо хьуна. Адам шаьш ду шайна зулам деш дерг. Дала зулам вайна юккъехь хьарам дина иза. Хьарам дина Дала зулам кхаа хӀумангахь. Пайхамара билгалдаьккхина и кхо хӀума. إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. Баккъала шу цӀеш, шу даьхний, шу сий хьарам ду шуна боху, хӀара де санна, хӀара бутт санна, хӀокху махкахь санна аьлла. Хьаджатул-Вадаъехь пайхамара бина хьехам бу иза. Эцу кхаа хӀумангахь хуьлуш ду зулам: я цӀешкахь, я даьхнигахь, я сий тӀекхийдаргахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина иза вайна массо а хьолехь, кхаа хӀумангахь. Хуьлийла и адам дерца, хуьлийла и адаман чов ярца, мегаш дац иза, хьарам ду иза. Хуьлийла и даьхни хьокъехь, нехан даьхни схьадаккхар хуьлийла иза, я и даьхни лачкъор хуьлийла иза, я ямартлонца хьадаккхар, я аьшпаш биттарца даккхар, я Ӏехор хуьлийла иза. ТӀаккха Ӏехош нехан, юхкуш, оьцуш болчу нехан деш долу шиъ зе ду цара. Дуьххьарниг шайн бусалба вежарий Ӏехабо цара, хьакъ доцуш церан даьхни схьаэцарца. ШолгӀа делахь, пайхамара аьлла: «من غش فليس منا», Ӏехош верг вайх вац аьлла. Иштта даьхни хьокъехь зулам дарх ду цхьаболу лулахоша лелош долу хӀума, латта, масала, совдаккха гӀерташ, шена и алсам схьаэца гӀерташ, шен йоцу латта, шен доцу латта и керта чу а лоцуш. Цига, масалан, латта хьаэцархьама, 1 метр, 10 метр делахь, и хӀумма а йоцучу латта шена чу даккха гӀерташ, шена хьаэца гӀерташ иза. Зулам деш лулахошна. Къематдийнахь цунна ворхӀ хьарчор долуш ду иза. Иштта зулам дарх ду вовшах, наха сий тӀекхийдар. Дала Къуръан чохь боху: «اجتنبوا كثيرا من الظن», дукхах йолу ойланашах гена довла боху. Цул тӀаьхьа Дала до: «ولا تجسسوا», хӀума лоьхуш, и лехьош буьйлабелла ма лела нахах, нах толлуш, царна тӀехь следить деш. «ولا يغتب بعضكم بعضا», вовшах гӀийбаташ ма де. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا». Дезар дарий шуна цхьанна шайн вешин жижиг дан и велла волуш? Дацар дера. Цундела ма аьлла: «فكرهتموه», дезар дацара шуна иза. Цундела цхьаболу муфассирша боху, къематдийнахь стаг, цо гӀийбат дина верг, цунна сурт хӀоттор ду велла волчу адаме. Эр ду цу стаге гӀийбат динчуьнга: «ХӀа, дӀадаа хьайн жижиг», – аьлла. Цунна дезар дац иза. Ахь гӀийбат дар хьайн бусалба вешин, иза цунна сий тӀекхийдар ду иза. Хьарам дина ду иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалавоккхучу хенахь, цунна гина-кх нах, еха мӀараш йолуш, иза мӀараш шайн бетта тӀе хьоькхуш, шайн накхана тӀе хьоькхуш, и батт, и накха этӀош. Жибриле хаьттина пайхамар: «ХӀорш муьлш бу хӀай, Жибрил?» – аьлла. Жибрила аьлла: «Уьш нехан жижиг дууш болу нах, нехан сий тӀекхийдаш болу нах бу уьш», – аьлла. Цундела ахь хьайн бусалба вешин сий тӀе хьо кхевдича, хаалахь, къематдийнахь цо хьан дика схьаоьцур дуйла. Цундела цхьаболу салафашкара дийцина, хьенех динарг хьуна гӀийбат деш ву аьлча. Цо аьлла: «Баккъал иштта дуй иза?» аьлла. «ХӀаъ, ду», элира. ТӀаккха цунна совгӀат дахьийтира цо. И гӀийбат дина волу стаг цецвелира, ша цунна гӀийбат ма дира, хӀара шена совгӀат дохьийча ву аьлла. Цу стага элира цуьнга: «Ахь суна хьайн диканаш совгӀатана схьаделла, и диканаш дуьссур долуш долу диканаш ду уьш. Ас хьуна совгӀат делла хӀокху дуьнен чохь, иза дӀадер долуш долу совгӀат ду иза. Ахь суна динчу совгӀатана дуьхьал дина совгӀат ду хьуна иза», аьлла. СубхьаналлахӀ. ГӀийбат дар иза хьарам ду, иза даккхий къиношах къа а ду иза. Къаьсттина иза дикачу нахана дичи кхин а чӀогӀа хуьлуш ду иза хьарам хиларгахь, Ӏелим нахана гӀийбат дича, хӀунда аьлча Ӏилманах нах юхатухуш бу ахь. ТӀаккха кхин а доккха хуьлуш ду ахь деш долу гӀийбат ша долчул а. Иштта элира Дала хӀокху хьадисехь: «Шу хӀора а тилла ву ша нийсвина воцург, деха шега нисвар». Цундела нийсонан тӀе адам хӀоттар, иза АллахӀан карахь ду. Дегнаш нисдар, иза АллахӀан карахь ду. Амма некъ билгалбаккхар Дала вайга делла, некъ нахана дӀагайтар. ХӀара нийсаниг ду шуна, хӀара нийса доцург ду шуна аьлла. Делахь и нийса некъа тӀе адам даккхалуш дац вайга, цу нийса некъа тӀе хӀоьттинарг галваккхалуш вац вайга. АллахӀ Делан карахь ду и хӀума. Адам нисдар Делан карахь ду, вайна тӀехь дерг некъ гайтар ду. Цундела нийсо АллахӀера еха еза. АллахӀе нисвар деха деза даима а. ХӀунда аьлча адам муьлххачу минотехь, муьлххачу сахьт чохь галдала йиш йолуш долун дела. Иштта Дала Ша даар а, малар а, тӀедухар луш верг Ша ву боху Шега деха. АллахӀу Ӏазза ва Джалла вайна ризкъ яздинарг, вайна ризкъ луш верг, цундела доьхучу хенахь АллахӀе деха деза, субхьанаху ва таӀала. Иштта хӀокху хьадисехь пайданаш бу вайна. Иза вай дийнахь, буса къа деш хилар. И къа деш ду вай дийнахь, буса сецца доцуш, амма вай Деле гечдар дехахь, Дала гечдеш ду вайна. И гечдар дехар бохург дац, декъа астагӀфируллахӀ бахар дац иза. Ахь алар ду иза дохковалар долуш. Ахь Деле гечдар дехар ду иза, ахь динчу хӀуманна дохковаьлла а волуш. Беккъа мотт лебина Ӏар доцуш, хьайн маттаца, хьайн дагца ойла тӀехӀиттина а волуш. Тоба дар ду хьан АллахӀе. Тоба даран пхиъ бехкам бу, Ибн Ӏусайминас ма-аллара. Дуьххьарниг: أن يكون الإنسان مخلصا فيها لله. Ахь деш долчу тобан хьокъехь цӀена Делан дуьхьа дан дезаш ду ахь иза. Хьан тоба хила дезаш дац нахана моттаргӀаш лелош, нахана хьалха кеп хӀиттош. Иштта хила дезаш дац хьан тоба. ЦӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду иза. ШолгӀа бехкам: أن يندم الإنسان على ما وقع منه من الذنب. Адам дохкодалар ду иза шегара даьлла долчу къан. Цунна дохкодалар, цунна гӀайгӀане хилар шегара даьллачу хӀуманна. КхоалгӀа бехкам: أن يقلع عن الذنب. Дина долу къа хьаддита деза цо. فلا توبة مع الإصرار على الذنوب. Тоба дар дац къинош дарца цхьаьна. ХӀунда аьлча Дала аьлла: ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون, то есть. Уьш дохкобовлу уьш. Цул тӀаьхьа шаьш дина долчу къанна цу тӀехь бах ца ло уьш. Къа деш валахь бах стаг, ша тоба дина а бохуш, и тоба дина вац хьуна. Масалан, бах, стага аьлча: أتوب إلى الله من الغيبة. ГӀийбатах Деле тоба до ас, ولكنه كلما جلس مجلسا اغتاب عباد الله. Делахь хӀоразза а ваха мелхо АллахӀан лайшна гӀийбат деш и валахь, فإنه كاذب في توبته. Шен тоба дарехь харц ву иза. Иштта, масалан, риба лелош валахь, делахь и риба юьтуш вац иза. Цундела къанах юхавала веза стаг. И къанах юхаваларах ду хьуна нахера хьадаьккхина даьхни далахь, уьш цаьрга дӀадалар, цаьрга юхадерзадар. Ас тоба дина бахар кхачам бац, нехан хьакъ дӀадерзо деза. Даллий хьуний юккъахь долчу къанна ахь тоба дичи, вай бийцина бехкамаш ларбехь Дала гечдийр ду хьуна. Амма нехан хьакъехь дерг, церан хьакъаш юхадерзадаллалц, хьан цунах хьан тоба кхочуш дац. БоьалгӀа бехкам: أن يعزم على أن لا يعود في المستقبل. Стеган чӀагӀо хила езаш ю цунна даг чохь, ша и къа юханехьа дийр ма дац аьлла, иштта чӀогӀа а волуш хила дезаш ду цунна иза. ПхоьалгӀа болу бехкам: أن تكون التوبة في الوقت الذي تقبل فيه. Иза тоба хила деза ахь дина долу эцу хенан чохь, шегара тоба къобал хуьлуш долу хан ю иза. Адам уже легашка са хьалакхаьччул тӀаьхьа цунна тоба къобал деш дац. Иштта малх балехьара малх схьакхаьччи, тоба къобал деш дац. Цундела и хан тӀекхачале хила дезаш ду и тоба дар. И пхи бехкам ларбан беза. فعليك يا أخي, боху кхидӀа Ибн Ӏусаймина, хӀай сан ваша, хьуна тӀехь ду хьуна أن تبادر بالتوبة إلى الله والرجوع إليه ما دمت في زمن الإمهال. Сихо елахь АллахӀе тоба даре, Цуьнга верзаре, Дала хьайна хан елла хенан чохь хьо мел ву. قبل أن يفوتك ذلك, и хан дӀаялале. واعلم أنك إذا تبت إلى الله توبة نصوحا, хаалахь, бакъ долуш долу тоба ахь АллахӀ Деле дича, فإن الله يتوب عليك, АллахӀа хьан тоба къобалдеш ду хьуна. وربما يرفعك إلى منزلة أعلى من منزلتك, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьайн йолчу, Дала хьайна еллачу меттел лаккхий а меттиг яла там бу хьуна хьуна, ахь тоба динчул тӀаьхьа. انظر إلى آدم أبيك حيث نهاه الله عن الأكل من الشجرة فعصى ربه بوسوسة الشيطان له. Хьажа хьайн дега Адаме. Дала цуьнга дитта тӀера стом ма баа аьлла хиллера, делахь Далла Ӏеса хилира иза шайтӀано дина долчу васвасаца. Дала элира: وعصى آدم ربه فغوى. Адам Ӏеса хилира Далла, فغوى. Галвелира иза, гӀалатвелира иза. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Цул тӀаьхьа Дала хаьржира иза. Цунна тоба къобалдира, нийсонан тӀе нисвира иза. لما تاب نال الاجتباء. Цо тоба динчул тӀаьхьа Дала хаьржина иза. واجتباه الله, Дала хаьржина иза, وصار في منزلة أعلى من قبل أن يعصي ربه. Иза Дала шена и Ӏеса хилале, Дала цунна елла йолчу меттел кхин а сов меттиг елира цунна Дала, кхин а лакхара меттиг елира цунна Дала, кхин а лакхара даржа делира цунна Дала. ХӀунда аьлча тоба дина дела цо. لأن المعصية أحدثت له خجلا وحياء من الله. ХӀунда аьлча цуьнгара даьлла долуш долу къа, цо цуьнга эхь хетар хилийтина цунна Делах. وإنابة ورجوعا إليه, Деле верзавина цо иза. فصارت حاله أعلى حالا من قبل. Цундела цо и къа далле хилла долуш долчу даржал а, къа далле хилла долчу хьолал а, цо тоба динчул тӀаьхьа кхин а лакхара хьоле ваьлла иза. واعلم, хаалахь, أن الله أشد فرحا بتوبة عبده المؤمن من رجل كان على راحلته وعليها طعامه وشرابه في أرض فلاة. Хаалахь, АллахӀ Дела тӀех чӀогӀа самукъадолуш ву хьуна шен лайно тоба дича. Эцу стагал а, шен эмкал яйна волуш волу даар-малар шен цу тӀехь долуш долу эрна арахь. ما فيها أحد, цхьа а вац цу арахь. فأضاع الناقة, эмкал яйна цунна, وطلبها, лехи цо, فلم يجدها, кара ца йи цунна иза. فنام تحت شجرة ينتظر الموت. Дитта кӀел дӀавуьжу иза, дӀа а вуьдий, валаре хьоьжуш. فإذا بخطام ناقته متعلق بالشجرة. ТӀаккха шен متعلق بالشجرة. Цунна шен эмкал дуьрста кара йоккху диттах дӀатесина. وقد جاء الله بها فأخذ بخطامها وقال من شدة الفرح. Дала хьаялийна цунна эмкал. ТӀаккха эцу дуьрста хьа а лоций, олу-кх цо дукха самукъадолий: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، أخطأ من شدة الفرح. ХӀай сан Дела, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву, олий. Дукха самукъадаларна шен дешнаш галдовлу цунна, оццул кхераме дешнаш олу цо, ша олуш долчун ойла а ца еш. أراد أن يقول, ала лиънарг хӀун дара цунна: اللهم أنت ربي وأنا عبدك. ХӀай сан Дела, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву, алар дара иза. ولكن أخطأ من شدة الفرح. Делахь дукха чӀогӀа самукъадаларна олуш долу дешнаша гӀалат велира иза. لأن الإنسان إذا اشتد فرحه لا يدري ما يقول. ХӀунда аьлча адам тӀех чӀогӀа самукъадаьлча ша хӀун дуьйцу ца хаьа цунна. كما أنه إذا اشتد غضبه لا يدري ما يقول. Иштта стаг тӀех чӀогӀа ша оьгӀазвахча ша хӀун дуьйцу цунна ма ца хаьара. ХӀинца эцу стага: فالله بتوبة عبده المؤمن أشد فرحا من فرح هذا بناقته. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀех чӀогӀа самукъа ма долу шен лайно тоба дичи, эцу стагана шен эмкал караеча даьлла долчу самукъал а. Иштта АллахӀ Субхьанаху ва ТаӀала билгалдаьккхина вайна хӀокху хьадисехь: шуьга зен далур ма дац шена боху, шуьга пайда балур ма бац шена боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀа билгалдаьккхина вайна: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون аяташкахь. Ас адам, жин кхоьллина ма дац сайн Ӏибадат дайтархьама бен. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Суна ца деза цаьргара ризкъ, я цара суна даар далар а. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. АллахӀ и ву-кх и ризкъ луш верг а, нуьцкъ да а АллахӀ ву-кх, Субхьанаху ва ТаӀала, тӀех чӀогӀа сийлахь верг ву-кх иза. Цундела АллахӀ Субхьанаху ва ТаӀала вайга хьашт вац иза. Вай дика хӀума дича цунна мулкехь тӀекхеташ хӀума а дац, вай Ӏеса хӀума дича цу АллахӀ Ӏазза ва Джалла дина долчу хӀуманах оьшуш хӀума а дац. АллахӀан мулкехь хийцалуш цхьа а хӀума дац. Вай йина йолчул Ӏамал вайна ю иза. Вай йинехь дика ю иза, вай йинехь вон ю иза. Цундела боху АллахӀ Дала: Ша шуна и Ӏамалш, ша ерриш дӀаяздеш ю уьш. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. مثقال ذرة, цхьа кӀеззиг Ӏамал йинчунна гур ю иза. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Вон Ӏамал йинчунна, цхьа кӀеззиг бен яцахь, иза гур ю цунна. Цундела элира хӀокху аят, хӀокху хьадисехь АллахӀ Дала: فمن وجد خيرا فليحمد الله. Шена диканиг карийча, дика Ӏамал карийча, АллахӀна хастам бойла цо. ومن وجد غير ذلك, и йоцуш кхин Ӏамал цунна карехь, вон Ӏамал карехь, فلا يلومن إلا نفسه. Шен гергара санна бехк ма боккхийла цо. Цундела ахь динчунца къематдийнахь бекхам хир болуш бу хьуна. Цу тӀехь дерзор ду вай, والحمد لله رب العالمين.